Por komenco, mi havas por vi du demandojn. Do la unua. Ĉu vi ŝatas Esperanton? Bonu levi manon se jes. Bonege, multaj. Kaj dua. Ĉu vi pretas helpi al Esperantujo? Kaj samtempe, kaj dume ekkoni aliajn landojn? Bonu levi manon. Do bone, ŝajnas, ke mi estas en bona medio de plaĉa publiko, kiu interesiĝas pri la temo. Mi estas, kiel všemegiam diris, mi estas Michal Matúšov, au konate kiel KuboF Hromoslav, kaj či tie mi prezentas nome de la projekto ViPE, Vikioj por Eŭropo. Do dum tiu ĉi prezento vi ekscios pri signifo de Vikipedio por Esperantujo, por vi, por Eŭropo, pri la projekto ViPE, kiun mi prezentas, kaj kiun faris sekve. Unue komence, kian signifon havas Vikioj por Esperantujo? Unue, nuntempe Vikipedio, kaj ĝiaj frataj projektoj, estas pli malpli ununura granda ampleksa loko kun ĝenerala edukado en Esperanto. Do ne jam konscias pri multaj aferoj kiel lerni Esperanton kiel lingvon, sed kiel per Esperanto lerni aliajn aferojn. Tu estas au delonge estis malpli praktikata afero, kaj dum lastaj kelkaj jardekoj ĝi pli fortiĝis, kaj grandparte helpa al Vikipedio kaj ĝiaj frataj projektoj. Ankaŭ informado pri Esperanto en aliaj lingvoj. Do mi precipe parolas pri Vikipedio kaj ĝiaj frataj projektoj en Esperanto, sed ja ni konscias, ke ekzistas multaj aliaj lingvoj. Wikipedia existas en ĉirkaŭ 300 lingvoj, pola, slovaka, multaj lingvoj. Kaj estas sufiĉe bone, ke informoj pri Esperanto en tiuj ĉi projektoj en alilingvaj Vikipedioj estu aktualaj, estu abundaj, estu precizaj kaj estu veraj. Se tio ne faros ni, kiu alia faros? Kaj kiom bone, kaj en kiu kvalito? Sekve, Vikipedio, ĉar ĝi estas tiom uzata, ĝi certamaniere ankaŭ fiksas lingvouzon. Do vortaroj faras tre bonan laboron pri tio, sed ofte homoj ne serĉas unuopajn vortojn en vortaroj, sed lernas ilin ekzemple per praktika uzado, ekzemple per Vikipedio kaj ĝiaj frataj projektoj. Kaj kompreneble ĝi estas ankaŭ bonega prezento por ekstera mondo. Do nien nia Esperanta cirklo ŝatas, ke jes, ni havas tiom grandan Vikipedion, ke mi scias kion ĉion, sed ni konsciu, ke Esperanta Vikipedio estis fondita kiel nur dek unua lingva Vikipedio entute. Ĝi estis fondita en la sama jaro kiel la angla Vikipedio, kaj nun, kiam mi venas al Vikipediaj renkontiĝoj, kaj diras, mi estas de Esperanto, ili diras, vi estas tiuj. Ili simple konscias kaj alte taksas fruecon de adopto de Vikipedio fare de esperantistoj. Do ni estas pioniroj ne nur pri lingvaj rajtoj, ne nur pri homaj rajtoj, sed ankaŭ pri edukado. Bone, tio estis utilo por Esperanto kaj Esperantio, kiel tamen Vikipedio utilos por vi, kaj kian signifon ĝi havas. Kompreneble, plia edukado. Tio estas la celo de Vikipedio kaj Vikimedia movado. Provizi liberan edukadon por tuta mondo. Kaj por ni en Esperanto. Kaj kompreneble pri multaj temoj ni strebas, ke Vikipediaj projektoj provizu informojn ĝenerale pri vasta gamo de aferoj. Kompreneble kiel esperantistoj, ke precipe novuloj estas aparte interese praktiki lingvon. Unu maniere legante ĝin, aliflanke ankaŭ skribante ĝin. Mi povas de propra sperto diri, ke mi lernis sufiĉe multon, kiam mi verkis por Vikipedio. Pri iu el tiuj aferoj mi ĝuas, ke iu aŭ mi poste redaktis kaj korektis lingvaĵon, sed ja tio estas la vojo de komencanto, simple ni lernas. Dum, kaj ĝis nun mi parolis precipe pri legado de Vikipedio, kiu havas siajn bonajn flankojn, sed nun estas ankaŭ parto pri kontribuado al Vikipedio, kaj tu havas aldonajn aferojn. Do kontribuante al Vikipedio, vi lernas kaj teknikajn aferojn kaj sociajn. Teknikaj estas precipe pri kunlaborado, reta kunlaborado,
comuna creado de documentoj, laborado en teamo, kiu estas disemise tra la mondo kaj laboras en malsamaj tempoj. Fakte ankaŭ multaj esperantistoj sufiĉe kutimas por tio, estas kutima laborado, kiam estas unu esperantisto en unu urbo kaj volas kunlabori kun aliaj. Sed Vikipedio tion metas al sekva nivelo. Kaj poste estas bona afero, ke kiel sidado hejme, surseĝo kaj laborado ion tajpanta al komputilo povas plibonigi viajn sociajn kapablojn. Nu, en la alia flanko de Vikipedio estas aliaj homoj. Aliaj homoj kiel mi kaj vi. Homoj, kiu havas siajn pensojn, homoj, kiu havas siajn valorojn, kaj homoj, kun kiu vi kunlaboras. Kaj tio, ke ni kunlaboras per la sama platformo, ne nepre signifas, ke ni kapablas bone kunlabori. Simile kiel pri Esperanto, tio, ke ni havas komunan lingvon, ne signifas, ke ni povas bone kompreni unu la alian. Kaj praktikante tiajn ĉi aferojn, ni simple pliboniĝas pri ili, kaj ja povas plibone funkciadi en tiu ĉi cifreca mondo. Kaj ja, kiel multaj aliaj aferoj, ankaŭ kontribuado al Vikioj estas bona hobio, multaj homoj tion ŝatas, kaj fakte la fondinto de Vikipedio, Jimmy Wales, kiam parolis en TED-prelego ĝuste pri Vikipedioj, li diris, ke estis farita iu esploro, kaj plejparto de aktivaj vikipedistoj diris, ke ili simple verkas Vikipedion, ĉar tion ŝatas. Do vi povas imagi, kiom eble saĝaj estas tiuj homoj, kiuj en sia libera tempo kiel amuzon verkas iun enciklopedion. Bone, kaj Vikioj utilas ankaŭ por Eŭropo ĝenerale. Eŭropa Unio nuntempe puŝas por pluraj kampoj, kaj unu el tiuj estas alt-edukita socio. Do vi probable jam scias, ke ni jam delonge loĝas en profunde scia ekonomio, ke ne estas multe el ni estas scia laborantoj, ni ne fosas iujn kanalojn per fosilo, ni ne tranĉas lignon, ni ofte laboras pri aferoj kiel analizado de datumoj, librotenado, mastrumado de organizoj, kreado de retoj kaj tiaj ĉi aferoj, ke por ili kaj ni kaj la socio bezonas certajn sciojn kaj certajn kapablojn. Kaj kiel mi diris, Wikipedia havas du flankojn, legado kaj verkado. Ambaŭ el ili helpas al tio ĉi. Aldone, kiam vi verkas Wikipedion, kiel mi menciis, vi spertiĝas pri teknikaj aferoj. Redaktado de tekstoj, aldonado de referencoj, citado de fontoj, parte estas teknikaj, parte estas tiuj, mi dirus, akademiecaj kapabloj. Ekzemple, mi komencis verki Wikipedion, kiam mi estis en mezlernejo, kaj poste, kiam mi venis al altlernejo, universitato, mi estis petita fari iujn simple universitatajn laboraĵojn. Kaj por mi estis multe pli facile ilin ekverki, ĉar mi jam havis konscion, kiel funkcias citado de fontoj, referencoj kaj tie ĉi aferoj. Eŭropa Unio multe puŝas ankaŭ por socia engaĝiĝo. Estas iom paradoksa puŝi por socia engaĝiĝo, eble mi povus diri pli bone subtenas socian engaĝiĝon, ĉar Eŭropo estas sufiĉe granda kontinento, plena de diversaj homoj. Kaj kiel Eŭropa motto de Eŭropa Unio diras, ni estas unuiĝintaj en diverseco. Sed, bone, ni nature estas diversaj, sed tiu unuiĝa parto estas afero, pri kiu ankaŭ ni mem lernas, kaj ankaŭ ni mem bezonas pli lerni. Subtenante tiun ĉi socian engaĝiĝon, ni subtenas ankaŭ komprenon unu de la alia. Kaj ni subtenas ankaŭ ideojn, kiuj venas de tiu socia engaĝiĝo. Kiam oni parolas pri Eŭropa Unio, ofte temas pri tiu desubisma maniero. Sed ni konscias, ke estas ankaŭ desubisma maniero, kaj ofte estas multe pli utila kaj pli longdaŭra, ĉar venas pli de koro. Kaj ankaŭ grava parto pri tiu ĉi afero estas paco. Mi speciale mencias ĝin, ĉar dum lastaj monatoj oni aparte rimarkas, kiom grava paco estas kaj kiom grave estas krei pacajn sociojn, kiuj subtenas kaj pludaŭrigas pacon. Kaj montriĝis, ke kreo de paco ne estas iu hazarda afero. Ĝi estas pli malpli novtempa invento, militoj ekzistis de multaj jaroj,
se dum laste jaroj oni faris statistika esplorojn kiajn ecojn havas socioj kiuj estas pli pacaj. Ja montriĝis pluraj tiuj diversaj aferoj, ke iu el ili estas alta homa kapitalo, do kiom pli kiom edukitaj kaj kapablaj homoj estas, alia estas libera fluo de informoj. No tie estas aferoj, kiuj tre rekte rilatas al Vikipedia laboro. Kaj pro tio, ke tio ĉio subtenas eŭropajn valorojn kaj eŭropan agadon, ankaŭ Erasmus Plus pretas ankaŭ finance subteni tian ĉi agadon, kaj por konsorcio de kelkaj partneroj ĝi vere provizis belan subvencion, danke ankaŭ al kiu mi nun estas ĉi tie kaj aliaj teamanoj. Kiel vi povas vidi, estas homoj, kiuj ekde morgaŭ partoprenos dutagan trejnadon pri bazoj de Wikipedia laboro, kiel redakti Wikipedion, kiel aliĝi formati tekston, kiajn artikolojn verki, kaj kiel etike kaj rapide respondece traduki artikoloj de aliaj lingvoj. Do tio estas projekto, kiel mi diris, subtenita finance de Erasmus Plus, en kiu membras kvar organizoj, Vikimedio Esperanto, EĉI, Bjalistokaj Esperanto-Societo kaj Esperanto-Kulturcentro de Tuluzo. Kaj tu projekto estas grandparte niam havas sufiĉon da homoj por trejnado, sed ni tamen havas kelkajn lokojn por trejnado dum tiu ĉi ekde morgaŭ. Kaj se vi interesiĝas pli spertiĝi aŭ ekspertiĝi pri Vikipedio, vi povas aliĝi en la supra ligilo, mi scias, ke ĝi estas longa, sed sufiĉas veni al esperanto.wiki, kaj tien parto eventoj trovi Bjalistoko kaj vi simple aliĝas. Se vi tamen ne interesiĝas aŭ ne povas partopreni ĉifoje, ni ne ankoraŭ faros du trejnadojn pri citado de fontoj, autoraj rajtoj, plurmediaĵoj kaj Wikifontaro. Tu estas en Slovakio kaj en Francio en sekvaj monatoj. Ni havas multajn interesiĝantojn, sed eble iuj forfalos, eble iuj ne povos veni, ni ne estas certaj, ili ne estas certaj. Do si volas, ke ni invitu ankaŭ vin, venu al tiu suba ligilo, aŭ en reteo estas en menuo projektoj ViPE, Vikio por Eŭropoj, kaj ti vi povas aliĝi al nováš leteroj, kaj ni sendos al vi mesaĝojn, kiam ili estos aktuálaj. Do mi dankas pro via atento, dankas, ke vi venis de urbo, de kata kafejo, de preĝejo, de meso, kaj vian valoran tempon vi dediĉis al tiu ĉi prezento. Kaj nun eble estas tempo por unu, eble du rapidaj demandoj. Kaj si volas demandi, diru, ke mi venos al vi kun mikrofono. Dobre, do dankon al ĉiu, dankon al vi.